baru setahun. Oh iya bener, Mei ya. Iya. Setahun sebulan ya. Iya. Hampir setahun 2 minggu. Iya. Kalau dibuang itu maksudnya apa tuh? apa nih kenapa Iya ada pengencer darah sama antibiotik. Jadi obatnya langsung masuk ke paru-paru. Oh. Jadi kalau bayi itu kan seperti saya bilang tadi nggak bisa meludah. Jadi kan lengket. Iya. Jadi dia susah. Itu kalau Apa? dia enak. Oh iya. Terus obatnya kan langsung diserap langsung masuk. Oh mesti gambarnya pesut. Iya kan? Iya. Kalau nih kaltim berarti bahasanya Anja. banyak juga kan? Iya. Cuman kan lama Jakarta. Jadi aja Kalau diajakin ngobrol ya ngerti. Kalau di kami kan Ya, bahasa Banjar ya iya. iya tapi- pakai ya kayana. Ah iya. Iya. Di anu di Dayakan di mana? Oh enggak ya? Oh, Rajus. Pangkal. Oh iya. Tapi bahasa Dayaknya tetap pakai Iya. kan? Kalau saya mama kiri saya orang Dayak. Mama udah nggak ada, kalau ini masih ada. Gak berarti tidur saya sampai dia kayak. Iya, terus dia juga kan gitu. Iya. Apalagi makin malam dingin dia. Oh iya. oh iya dokter nanya apa saya punya pom yang male jangan udah 2 tahun sih mau di steril terus kalau steril masih bisa pulang nggak gitu Ini apa bos? Boleh langsung. Kalau cowok. terus kan gimana buka jahitannya Nah, jadi nanti kan saya hari ini steril, 3 hari kembali untuk dikontrol, ganti plester sama dikontrol ada masalah nggak. Kalau nggak ada masalah, nanti pulang lagi seminggu. Cis. tapi kan dia kan reaktif dia terus apa Yang kenceng sih. Nggak apa-apa. Kan pom kan iya Iya, pom iya. bisa dipegang. Kalau Masa saya kalau hari di rumah apa dia Oh di rumah kan 3 hari pertama dia juga diem kali oh dia sakit. oh gitu ya Pasti akan lebih lesu 3 hari. Masukin kandang aja kalau nggak 3 hari pertama biarin. Cuma berdua atau ada yang dua lain? dua Oh, kalau cuma berdua kan nggak terlalu ganggu. Soalnya kalau banyak kan biasanya suka diganggu. Gitu. Nanti kalau udah 3 hari biasanya sih sudah nggak terlalu. Yang penting nggak adiksi lagi. dan sama dia nya gitu Ini kepalanya gitu. terus itu ya kacau itu ya Ya baik itu ya dapat itu. Atau dikandangin seminggu ya lebih bagus. Cuman manisnya dia nggak main. Pasti. dia kan kebaikan ya Enggak soalnya dia juga kalau hamil jelek banget. Iya susunya. Iya, lagi. Terus juga kalau punya anak kan banyak Kita itu mau bingung. dikasih orang sayang. Nggak tega. Iya. Ya kalau memang nggak pengen dulu dikawinkan memang lebih baik di steril gitu. Kalau nggak Saya kenapa kalau cowok? ya nanti kecil sekitar 1,5. Untuk kembali mana? Makanya suka ada pos prostat kan di hari tuanya. Ya kan? Kalau misalnya kita nggak steril terus dia nggak kawin juga kan. Jadi pada hari tuanya kadang-kadang ada pembesaran prostat. Oh kalau nggak kawin gitu. Sama lah kayak orang. Jadi mesti saya ya. Lebih aman. Ah, bang dengerin bang. banyak kan ini cuma dua Apa mau steril nih bang? ya habis vaksin itu tahunan Ya 2 minggu setelah vaksin. Tapi itu penghindar ini kayak mau kawin terus ya gimana caranya? bisa lah bisa
Bisa biarkan kena bulan puasa. Emang aja. Cepatnya nggak bisa Pak. Kita kan kalau di job. Mana di grup? Kapan di grup? Enggak, sudah nanti udah tanggal 24. Langsung aja udah. Biar kalau dia kawin juga kasihan. Lu malam dulu nggak kawin kan malam dia. Iya, terus kan Memang gitu ya? stres. Memang gitu ya? Stres lu bang ya kan? Iya. Tapi kalau stres itu mempengaruhi anunya nggak? Seksnya apa? Kurang, berkurang apa? Dulu rontok, kadang-kadang ya, Ah, kan? Terus nggak mau makan. Masa kalau stres ya? Oh gitu bang. Zoom ya? Zoom. Tapi kalau di steril, Nggak ada lagi kan? oh Nggak iya. pengen kawin lagi kan dia. Oh, Udah nggak pengen kawin biasa aja. Cuman biasanya kecenderungan minum. Jadi kita harus bawa jalan, bawa main. tapi tetap kawin nggak? Tetap bisa kawin ya? Nggak akan mau. Oh, Kan hormonnya hilang. Mungkin 3 bulan pertama masih steril, dia mungkin masih pengen, tapi setelah itu lama-lama hilang sendiri. Dan kalaupun dia kawin juga nggak ada. tapi tetap mau kan kawin? 3 bulan pertama. Oh iya. Nah kalau perempuan tuh nggak kawin nggak apa-apa dia? Nah, kalau betina, karena anjing itu tidak punya menopausa, jadi dia terus ada menstruasi sampai tua. Itu kadang-kadang bisa ada kelainan hormon. Nah, itu bisa ada radang di peranakan atau tumor di payudaranya. Jadi emang safe-nya juga diangkat. Oh, dua-dua bang. Kalau yang perempuan kenapa lagi? Betina lebih mahal karena buka perut ya. Buka perut gimana? Kan diangkat peranakannya kan. Itu nginep. Iya, 3 hari. 3 hari. Betina di bawah 10 kilo itu sekitar 1,8. Nanti berapa? Belum termasuk itu, belum termasuk infus dan sebagainya. Ya total 8 tambah infus tambah betina sekitar 26. 26 gitu. Kalau yang cowok bersih segitu. Karena kan nggak pakai infus lama ya. Kalau betina karena buka perut dia harus infus yang agak lama kan. Sekitar 26 sampai 28. Tergantung benang juga. Obatnya gitu aja. Nggak pakai. Iya. Obatnya 1 kapsul. Bisa masukin kapsul. Nggak mau. Kamu nggak doyan kan? Ya enggak. Itu diajarin sama. Kalau misalnya nggak bisa, buka kapsulnya, campur air madu apa air gula, seperti Iya, biar manis ya. Iya, iya. jadi ini di sini ada radang ya Bapak. Kan kalau kita batuk suka sakit leher tuh, terus gatel. Ini buat gatel sama anti radang. Terus ada Udah, Pak? anti Ya, sobatnya. kemudian ada Belum? terus batuknya. Ya bang, ini bang, ngerti bang, abang, bang, abang aja tuh. Obat aja tuh. Oh gitu. Udah kena dia. Ini bang, hanya dulu nih bang. Nah, ini obatnya 1 tapi isinya racikan. Isinya ada beberapa macam. Yang ini kalau kita batuk kan suka lehernya sakit ya, gatel. Nah, ini untuk anti radang sama anti gatal, anti alergis. Terus ini ada antibiotik. Kemudian ada untuk reak sama batuk, terus ada imun sistem. Itu daya tahan tubuh. Nah, ini jadi 1. Ada 2 kali. Untuk 1 minggu. Kalau 1 minggu belum baik, berarti harus kembali lagi. Tapi kalau udah baik, ya udah nggak usah kembali. Ya, bisa kan? Gampang kan ngasih Bisa. obatnya? Nggak dorong aja kan dorong gitu. Ya, Cortison. betul. Dorong terus itu. Kalau nggak boleh ya mau diwain spot nggak? Dari Enggak, nggak usah gitu aja. Check up dulu kan. Yakin? Maksudnya. Ya udah kalau yakin. Tinggal di Buka, gitu dorong dari dalam terus pasang. Mau pakai kwitansi? Iya boleh. Ngomong-ngomong ada nomor handphone supaya nanti bisa diingat kalau
PW-nya 087 Heeh. 880 880 599. Cara minumnya udah tau. dia tinggal dorong buka Dia bentuk biji apa dilepas? kapsul. Itu nggak? Oh, kapsul itu dorong aja bang. Galaxy. Enak kasih, enakan nggak? Enakan nggak? Udah kan udah cukup sensei kan. Udah enakan nggak sih? Udah enak belum?